Ba, petra zo gant ho mekanik? Ah, c'est amañ. Non? Non, t'es ket amañ. Pe Am. Ah oui! Allez, Salut d'ar tout! Herie, 'wit digas livioù deus ar mor kreizdouarel beket ennomp omp deuet da Gemperle 'wit fardañ gant Régine un houmous. Tangi! Chich! Hanta Régine, mat e jeu? Mat e jeu, hag int c'hwi ivez, Clarisse? Eh ben, ya, me ivez. Bon, herie vo fardet un houmous. Ya, houmous vo fardet. Ha neuze bagañ omp pa, vo goude. Lak vo... Ya, ya, ya. Blotoc'h kavan ne, ya. Ne, ne boarez ket ne bar gêr. Nann, nann. Gwechall, gwechall klasken ober, met ingal e vezin kalet. Mañ 'meus gant bijin barzh. Me 'meus gant bijin barzh. Essaet 'teus lakaat bijin barzh. Klask am eus ober, ya. Graet 'meus meur a wech. Evit blot anez. Ya. Ne ouien ket se. Sañset e c'heller dont a-benn da vlotañ anezhe mosen, met non, me n'on ket deuet a-benn gwech ebet. Lakaomp e vo lakaet an dreuz e-barzh. Ya. Se zo kignon. Ya, kignon. Ha lakaet ar piz, mos. Lod tud a vir un nebeud piz Ah ya? Da glinkañ war-lerc'h, da glinkañ war c'hor ar meuz. Ah, n'eo ket klinkañ evit Nedeleg. Sell Tangi, Jean eo bet un nebeud rev e foñs ar voestig evit klinkañ e fin. N'eus ket em kin hag a... Ah non, me laosk un tamm dour evit... Ya, met ma se vo lakaet Ah ya, gwell e vo, ok. gwell e vo. Flastr e vo ar sitroñs, evit kaout chouk sitroñs. Ma se vo trawalc'h gant an hanter, met graet vo ar sitroñs a-bezh memes tra. Hag evel ma oamp o lavar tuchant, e c'hell e c'heller fardañ houmous gant forzh peseurt piz, piz deus ar vro. Piz ko Pempoul pe piz ru, piz a bep seurt. Ah, fer, enfin, ya, piz ru. Fer, fer, lakaomp, ya. Piz borloti, piz... Piz borloti? Ya, ya. Piz borloti. Gwenn gant pikoù du warne. Ah ya, non, non, quasi. Ok. Ya, lakaomp un hanter evit kregiñ, evit kregiñ ganti. Lak e vez ivez tahini, toaz sezam. Lakaomp ul loaiad, ya, vo lakaet. Ah bah ya, ok, te, te laro. Hein. Bon, da'm soñj ez eus holen dija barzh ar piz. Ya, holen zo. Neuze, marse ne vo ket ouzhpennet holen da gentañ-penn. Tañvet vo pa vo, pa vo malet evit gwelet ma'z eus trawalc'h a holen dija. Met pep vo lakaet. Lakaomp. Oh, digarezit. C'hwezh vat eo. C'hwezh vat eo. Eoul? Rementad whisky whisky. Kalzik a lakit c'hwi? Ba, sañset ranken an. Ha te? Diouzh an imor, diouzh... setu. Allez, d'am soñj, on prest da valañ. Lakit e-barzh, setu. Mais se zo ar riskl memestra. Strinkadenn ho piz. Ha kignen. Ha kignen. Ya, ya, mat vefe ouzhpennañ ar banne dour. Flour ha tout. Ya. Matre. Oh. Ket meus partout. Digarez. Ha neuze, allez, bep al loa bremañ da dañva. Evel-just. Mat eo, ne lakez ket mont bet ouzhpenn? Oh, ba, holen, marsen, gwell e vo. N'eo ket fall. Nann, n'eo ket fall. Trawalc'h a sitroñs zo e-barzh? Ya, dime. Ok. Trawalc'h a holen neuze? Ya, par a soñjez-te. Me lakfe tammig bihan. Muioc'h a gignen, ma zo. Ah ya, ya, bon. Gant an holen-mañ ez eus ur blaz glas, traoù glas a bep seurt a gavan dispar. Ok. A lak a vo 'barzh ar volenn. Ma ya, na vezañ klinket brav. Hag evit lakaat ivez ar re a chom war boest. Mais ya, ya. Allez. Se zo ul labour skipailh. Me lâr deoc'h. Ur gwir labour skipailh. Pleustret hon eus. Pell, pell, pell. Alies a-walc'h 'vez lakaet Eoul ivez. Eoul, ya. Eoul hag un nebeud piz ha masen koriandr pe... Oh, pegen brav. Oh ya. Banne eoul? Ba ya. Mont se vo mat? Oh. Ah, j'ai du Tanguy. Prestez. Eh bah, lipouzé. Ah, merci bras dit Régine. Merci deoc'h-c'hwi, Clarisse. Keno a wech all? Ya, keno a wech all. Ha keno, tudou! Keno a vo deoc'h.